For we are going to enter into heaven by a character. By a character. God is saying, when I might rebuild the walls, kupandle. I have an experience land wachayiswa pha endlini. Ba imoto. Kwafona malume kukhalwa imoto ingenile. Ingene apha edongeni ayibetha igate yowapha yowufika lapha ekitchen. I had to come fast. Abazanga abantwana bakasisi bafone ngo-1 ekuseni. Zanga bafone. So when I answered the phone, I said, there's a meeting, like good fans, ndahamba ndafika. Xa ndifika ngoku utshayiswe udonga luwile. After yonke lento, I found out ikhaya lasekhaya lize. Do you have an experience yoba uthi into ibikade ibiyelwe ayisanambiyelwe? It brings ubuze. The second time xa ndifonelwa ukuba kukho umntu apha xa ndithi fika lo mfo lo ngumntu ebezothatha i-meter reading. Akaqalanga endlini. Kanganqo uba bekuvaliwe bezakwazi ungena. Ngamanye amazwi, the enemy can enter any time. Now God is saying, your character is at stake. Ngoba enemy ingangena nanini na. Your love for God is at stake. If you do not rebuild these walls. Alright, uNehemiah uthi lo mbhali had a personal relationship nalo kumkani. Nje bebengumncamli nje. But ube ne relationship to an extent that ukumkani was able to see xa ekhathazekile. Ingaba uLiji can see me xa ndikhathazekile. Athi xa ndijongile athi ayinguye. Can you able to access your churchmate, your family member, oba izinto azilunganga wakhangathethe? You know how the Holy Spirit works? Inspired ukumkani akwazi ukujonga so that this man could talk. Anivanga. When ayebuzwa lo mfo ingaba yintoni na ekukhathazileyo, he started to say, ngoba indonga zasekhaya ziwile. Yaphakama le nto kum eyoba ndibone ukubaluleka kokuhlonitshwa okanye ukholo lwalo mfo ngekhaya lakhe. He had confidence. He had faith. Ngoba eli alikhaya elandidibanisa noThixo. iBhayibhile ithi ukumkani wavuma kwa oko okuba ungahamba ekuceleni kwakhe for sure uba sicela uhamba sibuye siyothingane ne ndiyokwakha indonga. Mamela, what also inspired me is that lo mfo engibamba evumile ukumkani, he not only celebrated to go, but he said ngicela ubhale phansi incwadi. That was an evidence to me. That was an evidence to me uba ikhona into emkhokhelayo lo mfo. He said ndicela ubhale incwadi yoba ndikwazi udlulela nangaphesheya. Kwizizwe endizawuhlangana nazo ndicela ubhale phansi into ebhaliweyo. Just like namhlanje mos, when we are about to vote, kuyathethwa kuthethwa. Xa kufuneka kwenziwe kuthiwe ibithethwe phi loo nto le. There's nothing is written down. So into ebhalwe phansi into esinika ingqiniseko okuba loo nto injani kanene. Abantu babanjwa ngezinto abazibhalwe kuWhatsApp. Bhalwe pa kuWhatsApp. Bethethile hayi. Ebethethile ewe. Xa kufika kumzo efoni ithina njani into nje kum athi lo hayi khandiyithethe. Uba bukho ubungqina. Uba bukho ubungqina kuthiwe sokuboniswa kuthiwe nami uWhatsApp nakubonisa into ayitheni kanene. He asked for a letter oba kwazi ukudlulela ngaphaya. iBhayibhile ke ithi ke wayekhokhelwa ngumoya kaThixo. Ngoba lo mfo wayeyazi uba in case oba ndibuzwe ngalento okanye kubekho utshaba oluzawuchallenge this thing, ndifumene authority ethi mandulwakhe kwakho udonga. Which authority do you have? Which authority do you have? From the Holy Spirit or from the surroundings?
You want to be known, you want to be popular. Do you want anything as a kunika recognition? Which authority ekunikileyo uba ukhe kwakhona indonga? Alright, chapter 2. uNehemiah uzisa into planning for God's work. Iplan uyaqala unyaka ngoku ndithi we are to plan, we must come with plans. Uba sakwenza kanjani? Nalapha kuNehemiah, even to our families sakwenza njani kulo nyaka. I've learned that. Not only for the church but also in our families. Apho sikhona we must plan to work God's work. It's specific. God's work. It God's work. Chapter 2. Babelani, how he make it work or work the plan. Gate is at Jerusalem, that's 17. 17 gates. He said, Maba king up. Ephemeretile maya king up. I remember, Bobo, goking konzo yayipela pha. Usengutata nongoko, ndibhaptizwe ngelo xesha. Ithi utata uyaphi nolantu kabahlulela bathi i-building committee yathi sicela ifamily ethile yenze nezithele ezithile. That's how umsebenzi kathi kawenziwa. Even of building the Jerusalem. Kwathiwa kwathiwa ifamily ethile mayakhe pha elaqama, ela donga. Kwakhiwa idonga kuhle, kwakhiwa kwenze yonke into. So chapter 3 gives us how he make it work and work the what? The plan. Chapter 4, how he built under pressure, under opposition, sorry. Inzima kele. In fact, mhlambi singafika ku chapter 4 ke simfunde verse 1. I think utsho apha uthi kwathi akuva uSanebhalati ukuba siyakwakha idonga. Nibambile ne? Wesuka wavutha umsindo wakhe. There are enemies when you do something is right. Umsindo is aroused because usenza into enjani kanene. Ithi waqumba kunene. Kukho abantu abangafuni ubona into enhle oyenzayo. Abanomsindo, when you stand for what is right, kukho abantu abanomsindo. Betunana, if we are on the Lord's side, the companion fact is that we are the enemy of the devil. If we are on the devil's side, we are the enemy of the what? Of the Lord. If that is the fact, we are the subject of the devil. We are the subject. We are no wonder in anything that you do that is right, it is because we have an opposition. It is because of we have an opposition. We have an opposition. Lord. That kukho izinto ezibambela into ba hey kube nzima ukuphumela down. It is because we have an opposition. Imbamba ndixabane nesihlobo sami. It is because kukho umuntu owenza into yoba sithi nganene uyayazi uba angasichitha. His purpose is unfulfilled. Iyavakala moslendawo. Ithi waqumba kunene wawa ikhona ibhalwe wrong apha. Wawangcikiva amayuda. So in actual zange ayeke lo mfo waqhubekeka wawangcikiva abantoni kanene amajuda. Now chapter 5 is very interesting and nali xesha lakhe. Very, very interesting. You see, when God talk about chapter 5, what opposition comes within Gebo. The opposition is upper apparat. Yeah, then the king famba. This is a good thing. Leo kwaka udonga. Andazanga ukuthi kulento yoba ndinceda aba bantu balapha kanti ngabona abantu. Naba baza kwendenza into yoba ndingaqhubeki kakuhle nalomsebenzi. Injaba not only ziphanga phandle but zikhona naphika lene. Nkosi siphina Yesu. uYesu makasincede
The opposition, it comes inside. Kukhala abantu abangomama. Batho mama, uyasetyenzwa. Bethunana, ihlobo wayesebenza ngalo mphathi, kuthiwa wayesebenza namajoni akhe uNehemia. Kweli cala lingapha sisinkempe. Kweli cala ngapha Jofo. Kuyabekwa istena. Kweli cala kulindele uba kungaliwe. We are to work not stopping. Not stopping. What amazes me is that mama bathi abantwana bethu siyasokola kuba ki opposition inside ayibuhlungu into ba uthi lo muntu kumthembile. I have an experience. Umuntu omthembileyo kanti it is your enemy. Esifunda andazi ba esifunda besithini. Kuthiwa uthando kufuneka libe njani kanene? Libe two way. Uthando bafuna libe njani kanene? Libe two way. Alikwazi ba. Ewe uThixo olwakho uthando alutshintshi. Kodwa olwakho uthando lukhona na for yena. The opposition comes within. Masiqhubeke ethuna nasebenzela uThixo. But note, if you are full of the Holy Spirit, even if the opposition may come inside, umsebenzi uzawugqitywa. Umsebenzi uzawugqitywa. Ellen White says, if it is for the Lord, if it's the Lord, izawuqhubekela ngona phakade. If it's not of the Lord, izawuphela ngoku. If yekaThixo, izawuhlala. So sayibona njani lento yakuba yekaThixo ngoba baninzi omoya. Sawuyibona ngoba le yakho ihlala kangakanani na. Iyaqhubeka ngoba ikhona into oba ndenze kube kumlilo wamaphela. Vu. Isukithi bam ngoba bekungekho Thixo kwaseqaleni. Now chapter 6 ke ngoku. You understand ke ngoku. Ni understand ke ngoku la verse ichoyo ke ngoku ithi chapter 6 mos uthi kwathi kwakuvakala kuseNabhalathi nakuTobiya nakuGeshem nakuArabi nakwezinye iintshaba zethu ukuba ndilwakhile nivile ke ngoku isentence ningale ndilwakhile udonga. Alright? Ndilwakhile udonga. Ithi kwasala luthanda akwasala luthanda nakuba kwada kwalela xesha ndingazimisanga iingcango emasangweni. So idonga ligqityiwe qha kusota ntoni ngoku igates. Johnny Gates. Mamela ke, you know how the devil is persistent. Akayeki uSatan. He is presumptuous. Uba ubustendile namhlanje wama. All right, ngelizwi kaThixo, he believes tomorrow and the next minute bangakufumana again. Kuba uthi umfundisi uPhapha kuba lo mfana ungamvumanga uthi umbi kakhulu kuba ungamvumanga wazenza waziphafisha awumvumanga uthi uzawudibana nomnye omhle. Dibana nomnye omhle. Dibana nomnye omhle. He's been used by the devil. Used by the devil. Uzawuthi lo mfana akuwise ngaye. He is very presumptuous. He believes. Niyakhumbula kuYesu when he attacked uYesu, wawina uYesu ngesonka, wamthatha wambeka phezulu. He believes the next minute. Uthe umuntu akaphili ngasonka sodwa, uphila ngantoni kanene? Ngenda ndizigombe isifuba. Umkakwa batakamkanga wabuya, wamthatha wambeka wathi ziprocess hansi. Wathi awugqiba uYesu wina lapho akamyeka. Ngoba akayeki. You know how the devil works, G? He works this way. Ukuba akakufumenanga wena uwe moral. If akakufumenanga wena mphade, akakufumenanga awe moral.
he attacks your loved ones. Because when we must keep on praying and working. We must keep on. We must keep on askwazi uyeka. Nakumzekelo kunemi. He prayed and also worked. Uyabalisa uSithi Brooks ibali. Ubalisa ibali lomfo okhulele enkonzweni. It's very painful lento. Na indawo eniphazamisayo yoba every time kuba kwamabali ubaliswa abantu abakhulele enkonzweni okanye abakhulele kuThixo. And they turn away from God. Ukhona umuntu okawathi turn away ekhulele etshwaleni. Kodwa uThixo unawo amandla ne? Unawo amandla man. Okay, masike kweli bali. Elibali lithi this boy uxa imbiza uthi nguTerry Brooker. Uthi wayekhulele enkonzweni he tend to eat drugs, eat utshwala. Uthi ngenye igame babesenza intente kuloo ndawo. Uthi this boy yeza kuye. Yafika yamchazela indlela uSathana ebesebenza ngakhona ngayo. You know the devil how he works in business. Uthi uthi wathi lo mfana ndiyafuna ukugqiba kwami ukubalisela mfundisi ubaxelele into ebangqongileyo abantwana bakaThixo. Uthi this boy xa ibalisa uthi I used to win each and every casino playing, gambling, you name them, pool table, zonke. Uthi wayesela tekuse. Wayesenza zonke izinto very terrible. Uthi this time uthi kuze aqonde into ba hey manditshintshe. Uthi babehlele apha ebareni. Nje belapha ebareni ujonge kwecala lingapha ecountereni. Uyasela ngapha kudlalwa i-table, i-pool table. Nje bekudlalwa nge-pool table athi komnye xa igqiba bethi short bayabantu bethe pool table stand. Uthi wabetha wathi agqiba ubetha wathi good shot. Ujonge ngapha what out you know xa njonga ngapha ayukhanga jonge nje noko imehlo lam xa ndisejonga apha kumthwa ndiyabona moska ngapha. Uthi wathi ungakhanga nje ujonge nje ungakhanga uguquke uyazi njani. Wathi andiyayibona nohlobo ubethe ngalo noba ume njani uyenze njani ukuze uyifumane le shot. Uthi waqala alarm. Uthi into eyayilapha uthi kwavele wavuleka nje amehlo ambonisa wayekwazi nobona through the walls. Andiyazi uba yayisenzeka njani. Uthi wayekwazi ubona into ngapha achaze into eyenzekayo ngapha baxa befika ngapha bafika bayibona njalo. Uthi kwathini? Uthi xa esithi ecaleni kwakho kukho indoda elapha ecaleni kwakhe. Bona aba balapha ebarini balapha akho ndoda kuye but kuye ikhona indoda ehleli apha ecaleni kwakhe. Uthi sajongela leyo into uthi wambuza umfundisi injani le ndoda. Imbi inamaphotho. Uthi hayi is a very nice and beautiful man. Uthi nesibunzi eside inde inamehlo. Uthi kodwa ngikwazi ukuwajonga ngamehlo. Uthi wacinga uSithi Brooks indlela achaza ngakhona ngayo ngendawo xa echaza even namehlo akhe. Uthi wayiqonda bako ngendawo. Mamela ithi wathi awuyigqiba yonke lonto uthi ndaphakanyiswa ngumoya ndikwazi uhamba erufini ndikwazi ukwenza into bajongile pha ebarini yonke lento yenzeka kuye. Uthi he started to come to intente le kaSithi Brooks. After ezile kule ntento he began to accept Christ again. He began to rebuild the walls. He began to rebuild the walls, the fallen walls of Jerusalem. He rebuilt the walls. Wamamkela uYesu njengenkosi. Uthi mfundisi achazele izinto ezibangqongileyo abantu abatsha. Bachazele mfundisi izinto ezibenza into bangamboni namandla akhe uThixo. Tell them they must be aware to keep on praying and rebuild the walls. UNehemiah ke kule verses silalukayo kuthiwa wagqiba indonga in 52 days. Anina picture yena yomsebenzi. How many days? 52. 52 non-stop. Le ncwadi presents the leadership skills wherever we are.
at church, even in our homes. Even in our homes. Nehemiah gives us how the devil seeks us to compromise when the work is almost done. Oh, betunana sizofikelela kulo unyaka singaphinda sibuyele umva. Our old ways, how can Nehemiah gives us? We street the strategies of the devil by opposing us. Once into kaThixo ibe ne-opposition yaziba it is the devil. We see the anger done by our spiritual enemies. The anger into eyenza umsindo kwinto kaThixo kwinto elungileyo. Nehemiah was a man of faith. uThixo is calling for us that masibe nantoni kanene, masibe nokholo. He prayed and fasted when he had a bad news of Jerusalem. When you have a bad news, please pray. Please pray. Please pray and you'll see the answer. Nehemiah showed wisdom when he arrived at Jerusalem, telling no one what he will do till he thoroughly sees all around the damage. Sometimes you don't need to tell what you're going to do. What you're going to build. I will need to tell abantu. We have an opposition. We have an opposition. Talk to God.